Buangh mbuo mienh muoz oc. Naaiv ih hnoi yie daaih zoux lingh. Yie daaih zoux lingh nzuonx hitv zungv hmuangx aqv. Naaiv mbuo mienh muoz caux yie mangc, naaiv mangc mv nangc zien, kuv hmuangx nzengc loh. Hmuangx nzengc guanh. Naaiv yie aengx nzuonx taux ndau yie zorqv zengv ziangh hoc ziepc buon zong yie oix gorngv diqv dien dongh mv diuh ndie naaiv bun mbuo kaaix liemh nzoih mbuo mienh muoz mbuo mangc. Naaiv dongh diuh ndie naaiv yie zungv ziux nyaqc, yie zoux ndo wuov video yie ziux bun mbuo yietc kaaix mbuo mienh muoz mbuo mangc nyaqc. Naaiv diuh naaiv, yie maaih norm video yie zoux yie zorqv fangx nqaapv zengv bun mbuo mienh muoz mangc nyaqc orqc naaiv. Dongh naaiv lorqc. Mv diuh naaiv. Naaiv mbuo mienh muoz mbuo mangc nongx deix oc naaiv. Mbuo mangc zien deix. Dongh diuh naaiv lorqc. Nyei hnoi yie maaih norm video yie maiv duqv kungx daaih yie zorqv fangx nqaapv zengv hnangv bun, yie gorngv daaih bun mbuo mienh muoz liemh nzoih mbuo mangc haaix dauh nor qiemx zuqc nor mbuo lorz ndaangc. Ih hnoi yie aengx daaih naaiv zoux gong yie taux ziangh hoc nzuonx aqv naaiv kuv hmuangx nzengc aqv. Hmuangx nzengc nor yie dorh zorqv zengv ziangh hoc ziepc buon zong daaih gorngv diqv dien dongh naaiv diuh ndie naaiv bun mbuo liemh nzoih mbuo mienh muoz mbuo hiuv duqv naaiv yie ziux oix ziux zien deix daaih bun mbuo liemh nzoih mienh muoz mbuo hiuv duqv mangc dongh diuh ndie orqc mbuo buatc zien deix. Mv diuh naaiv nor wuov haaix lauh zungv maaih nyei, guov daaih mbuo mv haih nongc zoux ndie orqc. Naaiv yie mbuo naaiv haaix lauh zungv maaih nyei dongh mv diuh miev naaiv. Naaiv mbuo heuc zoux ndau wuov diuh nqorngv saang. Beiv duqv meih mbuo nyei deic-bung meih mbuo fungc nor heuc. Yie mbuo heuc zoux wuov diuh nqorngv saang naaiv nyei ga'naaiv nqaai mbuo dorh daaih butv douz, butv douz zungv duqv nyei. Naaiv lorqc. Naaiv yie oix gorngv diqv dien dongh naaiv mv diuh naaiv nyei hnoi yie zungv gorngv nyaqc, yie gorngv ninh zoux ndie nyei gauh bun mbuo kaaix liemh nzoih mienh muoz mbuo zungv hiuv duqv nyaqc nor guov ih hnoi yie aengx nor oix ca'lengc gorngv daaih bun mbuo kaaix liemh nzoih mbuo mienh muoz mbuo hiuv duqv. Naaiv lorqc mv diuh naaiv. Bun mbuo hiuv duqv daaih mbuo nongc. Mv diuh naaiv zoux yietc diuh ndie la'sic henv guov mbuo mienh muoz liemh nzoih camv dauh, camv dauh mienh mbuo mv haih nongc orqc, mv hiuv duqv nongc. Se hitv nor yie oix gorngv dien da'yietv nyei nor se dongh mv diuh naaiv, dongh mv diuh ndau wuov mbuo heuc zoux nqorngv saang naaiv se ninh taux ziangh hoc ninh cuotv biangh daaih, ndau wuov siqv siqv nyei cuotv biangh horc aengx ziangh za'gengh biouv lorh haaix dongh mv diuh naaiv lorqc. Nor se hitv da'yietv nyei ninh zoux ndie nor se mbuo mienh muoz haaix dauh nyei wuov jaan, jaan nyuotv jaan mun wuov. Jaan nyuotv jaan mun mbuo zungv nongc mv diuh naaiv zungv zoux duqv yietc diuh ndie lorqc. Aengx caux zengv ndau mbuo nyei mbungv piatv naaiv fai mbungv nauv haaix zungv nongc duqv mv diuh. Naaiv mbungv piatv fai mbungv nauv mbuo zungv nongc mv diuh naaiv lorqc. Gan zengv ndau wuov ninh mbuo khoa học ninh mbuo gorngv se dongh naaiv ninh nyei guaengv caux zengv ninh nyei normh naaiv, ninh guaengv caux ninh normh naaiv se ninh se sui nyei. Ninh sui nyei aengx dorh mbuo haaix dauh nyei buoz zaux fai gorngv zunv haaix nor dorngx mbuo ndorpc daaih maeng, nziaamv mingh maiv tong haaix, nziaamv mingh maiv maeng nor haaix se ninh se ndorpc daaih omx nor haaix mbuo zungv nongc diuh daaih dorh daaih biou fai dorh daaih hopv zungv la'sic henv naaiv. Aengx caux zengv ndau mbuo mingh lamc gorngv zengv ndau wuov ga'sie yangh bungx nqaiv, bungx nqaiv maac nyei, bungx nqaiv mau nyei nor wuov mbuo nongc diuh naaiv zoux ndie ninh la'sic henv. Gorngv daaih mv benx muangx guov mbuo liemh nzoih mbuo, mbuo muangx orqc. Aengx caux zengv ndau wuov naaiv taux ziangh hoc ninh cuotv biouv wuov, ninh cuotv biouv nor se ninh nyei biouv se zaamv nyei. Ninh biouv zaamv nyei, gorngv taux ninh biouv nor se nongc deix bun mbuo ndau wuov mienh sieqv mienh ndau wuov a'loc camv guaan a'loc cuotv nziaamv wuov. Yie gorngv maaih zioux baav waac naaic yie lorz mv buatc gorngv aux maiv duqv kuh muangx nor mbuo liemh nzoih mbuo mienh muoz mbuo guangc nqoi oc. Gorngv daaih yie hiuv duqv zien hiuv duqv naaic zioux daaih gorngv daaih nzuonx baav mv nangc kuh muangx lorz haaix zungv mbuo liemh nzoih mbuo mienh muoz mbuo guangc nqoi. Aengx caux zengv ndau wuov dongh naaiv diuh nqorngv saang ninh nyei biouv nor se ndau wuov mbuo da'beiv mbuo mienh sieqv mienh ndau wuov gu'nguaaz, maaih gu'nguaaz wuov mbuo maaih nyorx maiv gaux bun gu'nguaaz hopv se mbuo zungv dorh ninh nyei ndau wuov ninh nyei biouv daaih zoux ndie zungv la'sic henv naaiv lorqc. Aengx caux zengv ndau wuov ninh nyei nzungh, dongh diuh nqorngv saang naaiv nzungh naaiv hmuangx hmuangx nor orqc. Ninh nqorngv saang nyei nzungh se ninh se ndau wuov sopv nyei. Ninh sopv nyei dorh daaih ndau wuov tengx mbuo, mbuo haaix nor dorngx cuotv nziaamv maiv dingh se mbuo dorh daaih biou zungv duqv nyei, caux zengv ninh normh haaix. Hitv nor se yie oix gorngv yietc diuh yietc diuh nyei. Da'yietv nyei gorngv taux mbuo haaix dauh mienh muoz, mbuo zuqc ndau jaan mun jaan nyuotv aqv fai se mbuo nyei dorngx mbuo nyei mbungv piatv aqv fai mbungv nauv nor se mbuo se zorqv mv diuh daaih. Mbuo nongc mv diuh lorqc. Nongc ninh nyei normh oc, ninh nyei normh zorpc zengv dongh wuov diuh ndau wuov heuc zoux saeng-forng nor wuov, saeng-forng normh yie zungv maaih norm video yie zungv ziux nyei aqv. Dongh wuov diuh saeng-forng normh, mbuo zorqv daaih mbuo namv muonc daaih, mbuo namv muonc daaih mbuo biou zengv ninh wuov nor dorngx, haaix nor dorngx jaan nyuotv nor hlaaix, jaan mun se mbuo dorh daaih biou zengv. Mbungv nauv hlaaix mbuo dorh daaih biou zengv ninh zungv henv haic nyei dongh diuh naaiv lorqc. Mbuo liemh nzaaih mbuo mienh muoz mbuo mangc nongx mbuo zieqv nongx deix oc. Hitv zungv huaang, huaang daaih ziux daaih mv nangc zien. Guonv mbuo liemh nzaaih mbuo mienh muoz mbuo mangc naaiv, mbuo zoux hnyouv ndaauv deix. Yie zungv maaih norm video yie ziux nyei aqv. Ih hnoi taux naaiv yie aengx ceix lengc ziux jiex. Aengx da'nyeic nyei, doix taux ndau mbuo haaix dauh mienh muoz mbuo nyei hmien yaangh nyei, caux zengv ndau wuov mienh sieqv mienh, ndau wuov a'loc cuotv nziaamv, ndau wuov qam guaan a'loc cuotv nziaamv wuov oc. Naaic, gorngv daaih maiv buonc muangx, guonv mbuo liemh nzaaih mbuo mangc muangx. Doix taux ndau wuov naaic deix i diuh hmien yaangh caux ndau wuov a'loc cuotv nziaamv wuov se mbuo se gaeqv ninh nyei normh daaih oc naaiv. Mbuo gaeqv ninh nyei normh daaih mbuo caauv yaangh daaih se mbuo aengx daaih buov wuom hopv oc. Buov wuom hopv se ninh zungv zoux duqv yietc diuh ndie. Aengx caux zengv ndau wuov yietc diuh se dongh mv diuh nqorngv-saang naaiv, yie mbuo naaiv heuc zoux nqorngv-saang oc. Mv diuh nqorngv-saang naaiv se ninh aengx zoux duqv yietc diuh ndie doix taux mbuo haaix dauh mienh muoz ndau wuov mbuo jangx zueih. Mbuo jangx zueih se mbuo gaeqv ninh normh daaih mbuo zungv zoux muonc daaih. Aengx dorh mingh ndau wuov douz mbuo hlorm bun ninh gorx-gorm nor daaih mbuo biou zengv, biou zengv zueih wuov norm dorngx. Aengx da'feix nyei yietc diuh nor haaix dauh mienh muoz mbuo ndorpc daaih fai se mbuo zoux haaix nyungc daaih mbuo nyei sin ninh maaih nziaamv daic fai ndor ninh maeng, ninh maeng ninh emx hnangv mbuo ndorpc daaih nor se mbuo zorqv ninh nyei ndau wuov normh daaih naaiv, zorqv deix normh daaih oc. Mbuo zorqv normh daaih caux zengv ndau wuov mbuo nzapv hmeiv wuov deix wuom daaih oc. Mbuo zorpc zengv, zorpc zengv mbuo zoux muonc daaih. Mbuo zoux muonc daaih mbuo biou zengv, biou zengv norm dorngx se ninh se dorh haih tong, haih tong, nziaamv haih tong haih mingh duqv. Aengx yietc diuh nyei, yietc diuh nor se doix taux ndau mbuo haaix dauh mienh muoz mbuo nyei ndau wuov cing-mborqc mun, cing-mborqc mun daaih emx mbuo zungv nongc diuh lorqc, dongh diuh nqorngv-saang naaiv oc. Hmuangx-hmuangx nor guonv mbuo liemh nzaaih mbuo mangc zien deix. Haaix dauh nyei ndor cing-mborqc mun mbuo zungv nongc diuh lorqc. Mbuo nongc ninh nyei cing-mborqc doix taux ndau wuov cing-mborqc mun nor se mbuo gaeqv ninh nyei naaiv dongh ndau naaiv, naaiv mbuo gaeqv ninh nyei guaengv daaih, gaeqv ninh nyei guaengv lunx lunx nor deix naaiv, mbuo dorh daaih buov hopv. Mbuo dorh daaih buov hopv naaic zungv yietc diuh ndie, ndie laangh tengx mbuo jaiv duqv mbuo nyei ga'naaiv mun. Aengx caux zengv yietc diuh ninh la'sic nongc jienv doix taux mbuo haaix dauh maaih, mbuo jangx zueih yiem ndau wuov mbuo nyei m'normh guaan ndau, m'normh guaan mun nor se mv diuh naaic zungv la'sic henv lorqc. Haaix dauh jangx zueih yiem m'normh guaan nor se mbuo gaeqv ninh nyei normh daaih, gaeqv mv diuh normh daaih aengx zorpc zengv ndau wuov mbuo mingh lorz norm, lorz norm wuov dungz m'normh daaih, mbuo dorh daaih buov wuom hopv oc. Mbuo buov hopv duqv mbuo maiv nyanc. Naaic zungv zoux yietc diuh ndie la'sic henv. Aengx caux zengv mienh sieqv mienh ndau wuov haaix dauh mienh sieqv mienh ndau wuov yungz guaax, yungz gu'nguaaz nyei nyorx zaeqv zuqc, nyorx zaeqv zuqc ninh maiv cuotv nor se mbuo gaeqv ninh normh daaih zoux muonc daaih zorpc zengv ndau wuov orv, mbuo mingh lorz deix orv daaih, mbuo mingh lorz deix orv daaih zorpc zengv mbuo zouv daaih nyanc oc. Aengx caux zengv dongh diuh naaiv se aengx maaih yietc diuh nor ndau wuov doix taux mbuo haaix dauh mienh muoz mbuo nyanc faanh nduaih ninh, ndau wuov ndiangx-nduaih, ndiangx-nduaih ninh laengc zuqc zungv mbuo zungv gaeqv diuh daaih. Mbuo nongc ninh nyei guaengv caux zengv ninh nyei nzungh mbuo dorh daaih buov hopv zungv ninh zungv la'sic henv lorqc dongh diuh naaiv lorqc. Doix taux ndau wuov laengc zuqc oc, ndiangx-nduaih laengc zuqc nor hlaaix. Aengx maaih yietc diuh se ndau wuov tengx mbuo mienh sieqv mienh ndor mbuo nyei qam guaan mbuo a'loc cuotv nziaamv camv wuov se mbuo gaeqv ninh nyei biouv daaih dongh diuh naaiv, dongh diuh naaiv ninh nyei biouv. Mbuo gaeqv ninh nyei biouv daaih se mbuo caauv zieqv daaih se mbuo dorh daaih buov wuom daaih hopv naaic zungv tengx duqv mbuo la'sic henv lorqc dongh diuh naaiv. Aengx maaih yietc diuh nor gorngv taux mbuo maiv maaih nyorx gaux bun gu'nguaaz hopv nor se mbuo zungv gaeqv ninh nyei biouv daaih, zorpc zengv ndau wuov dungz nyiuv mbuo wuonh daaih mbuo nyanc naaic zungv zoux yietc diuh ndie, ndie mbiev, mbiev aengx ndau wuov tengx mbuo ndau zoux duqv ndau mienh maaih nyorx bun gu'nguaaz gaux nyanc, gaux hopv. Aengx caux zengv yietc diuh nor dongh diuh naaiv ninh zoux ndie se aengx daaih taux mbuo ndor mbuo mienh sieqv mienh, mbuo mienh sieqv mienh ndau wuov taux sin yienc wuov ninh camv nor se mbuo dorh zorqv ninh nyei nzungh daaih. Mbuo zorqv ninh nyei nzungh daaih, mbuo dorh daaih buov wuom hopv oc. Buov wuom hopv naaic zungv tengx duqv mbuo la'sic henv. Aengx maaih yietc diuh naaic zungv nongc zienh. Naaiv se mbuo haaix dauh mienh muoz mbuo nyei buoz-zaux mbungv, buoz-zaux mbungv mbuo mun, dorh daaih mun omx, mbuo zungv nongc ninh naaiv, nongc ninh nyei nzungh oc, dongh diuh nqorngv saang nyei nzungh. Mbuo zorpc zengv ndau wuov zorpc deix diuv nor, mbuo dorh daaih buov daaih hopv. Zorpc diuv daaih mbuo buov daaih hopv oc. Mbuo buov daaih hopv nor se dongh diuh nqorngv saang se ninh tengx duqv mbuo ndau wuov buoz-zaux mbungv mun wuov, buoz-zaux mbungv mun wuov se diuh se tengx duqv. Naaic se yie gorngv deix dien dongh diuh ndau wuov nqorngv saang ninh zoux ndie, zorc baengc, zorc baengc duaan nyei gauh. Yie gorngv daaih bun mbuo ih kaaix liemh nzoih mbuo mangc mbuo muangx, hitv zungv hmuangx deix aqv. Ih hnoi daaih gorx yie zoux lingh huaav wuov. Cingx gorngv taux hitv zungv hmuangx nziemx aqv nor yie zungv nzuonx aqv. Laengz zingh mbuo mienh muoz-doic mangc norm video. Naaiv ih hnoi yie zorqv deix dien ziangh hoc daaih yie gorngv deix dien dongh diuh naaiv hitv kuv mangc maiv buatc aqv. Yie zungv nzuonx aqv. Laengz zingh mbuo mienh muoz mangc norm video gorngv taux mbuo mienh muoz haaix dauh buatc norm video yie zoux daaih zungv, yie zoux daaih zungv nongc duqv zuqc nyei. Mbuo mienh muoz-doic mbuo hiuv zuqc dongh mv diuh ndie se ninh nongc daaih zoux naaic zorc duqv, zoux duqv camv nyungc ndie daaih zorc duqv baengc nyei nor, mbuo mienh muoz tengx yie bun norm buoz-ndoqv nyeiz yie, tengx yie like yietc norm. Aengx caux zengv share norm video daaih bun kaaix mienh muoz haaix dauh zungv duqv buatc, haaix dauh zungv duqv hiuv duqv se dongh naaic diuh nqorngv saang ninh zoux duqv ndie camv. Laengz zingh mbuo mienh muoz oc. Buangh mbuo mienh muoz yiem da'nyeic norm video hitv zungv hmuangx aqv, yie nzuonx aqv. Laengz zingh mbuo mienh muoz la'sic camv.